Hnub no peb tuaj txhom ntses ntawm Nuv Ub Doos no, tom Nuv Ub Doos no. Pab yawg tuaj txhom ntses yog pab yawg no, tuaj coob tas siab. Ib txhia lawv tseem lawv qab tuaj thiab tab sis lawv tuaj tsis tau txog, peb pab no yog pab tuaj ntej. Ntawm no yog cov yawg twb mus txhom ntses, kuv tseem coj nej sawv daws tuaj mus saib lawv txhom ntses no yom. Peb cov tuaj txhom ntses coob tas siab, coob npaum no, coob tas tas lawm. Cov tuaj txhom ntses coob tas tas. Cov no yog cov nyob saum Nuj Nqob Ntsia xwb. Cov txhom yog cov nqes pawg lug tom no, lawv coob tas tas, ob peb leeg nkaus. Tom no dej tob dhau, yog dej tob tob mas coj nej mus saib lawv txhom kiag. No, tuaj txog ze ces thaj tsam ces txhom ntses no, ces xuas ntses rau siab xuas tas tas, xuas ntses ntses nrov li nploj no thiab. Rau siab tsaj ntses txhom ntses tas siab ces no. Ub, mas ib tug loj tas siab tim no, yawg hluas tim no txhom lawm. Koj, ces no pom ntses, ntses loj daig tod, sib tw dhia mus caum, hais tiag tiag li. Yawg hluas no yawg nqa pob tawb, ntses loj tiag tiag, loj tiag. Txhom ib tug loj tas tas. Lub pas noom, lub pas noom loj kawg nkaus da. Ces tuaj txhom ntses lawm ib tug loj tas, tseem muab ntim hauv pob tawb, pas kev leb tus ntawd. Hais tas tas ces no rau siab tas tas. Lub pas noom kuj yog lub pas noom loj kawg nkaus yom. Pas no yog lub pas lawv toov lawv tso ntses xab phob na, tso ntses rau cov neeg tuaj noj xab phob xwb yom. Laib ntau kawg thiab no, laib ib nyuag qab tawb na. Yawg hluas tab tom yuav khwb zaj no, cov hluas no tseem los txhom zaj no khwb zaj no. Tseem khwb zaj no xuas ua laib na. Txhob suav lub vas koj tsis muaj taw. Ntses loj tas tas, tus ntses nti lub pob tawb ntawd txawm maj pom dej dhia rheev dhia rheev ntawd na. Yog qw no tej zaum mag ib tug no thiab. Txhom mas. Ntses dab tsi? Pas nis los? Pas nis thiab no. Tsis ob peb saib mus, yawg ploj mus txhom, yawg hluas ploj mus txhom. Ua yus laib kiag lauj, laib kiag. Laib kiag. Npaj yuav xuas no, yuav xuas los ze ntug zuj zus. Ne ne ne, yawg txhom lawm ib tug. Ne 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 ne, ib tug nyob hauv no thiab. Xuas zoo ces. Xuas zoo txhom zoo. Chob tes voos koj pas ni ne, yawg hluas no laib ib tug kiag. Tsa los, tsa los sav. Yog laib ib tug, tsa kom siab me ntsis a. Yog laib ib tug ntawd zoo ci noj tas siab. Twb cov zoo ci noj na cov no. Sib tw xuas, sib tw xuas ntses no lom zem kawg nkaus na. Ntau tas siab tsa pob tawb no saib. Ua ntses loj tas lawm no, neb puas pom? Tus no pas kev lej na, loj tas tas. Cov txhom ntses lom zem tiag tiag. Txhom ntses lom zem tiag tiag yog. Lom zem tiag tiag yog no. Ne, yog hluas lawv ib tug ntxiv thiab lauj, loj tas na. Ib xib kiag tus ntawd. Ne, yawg hluas ntawd lawv ob tug nkaus, ntau tas tas. Muaj ntses tiag tiag. Aus luaj cov koj tab tom zoo ciaj. Muab tsau dej thiaj tsis tuag. Mag tas siab na na. Peb rho vas khwb ces cov yawg no cia li xuas. Cov pas nis no luaj no lub pas. Ntses no ntau kawg. Yawg hluas ntawd tseem lawv ib tug ntawd ne. Nws muab nti kiag hauv. Laiv kiag. Yog tseem pib ntaus tauj no ntxiv saib zoo cas yom. Lub pas no kuj yog ib pas noom loj kawg nkaus. Ib pas noom loj kawg nkaus kuj muaj ntses kawg nkaus thiab. Yawg tuaj txhom no lom zem tas siab. Lom zem tas siab yawg tuaj txhom no. Zaj nyob puag pem pem ntev ntev na, tsis tshua muaj ntses na. Yeej muaj tab sis ntev ntev. Ua loj tas os. Yawg hluas ntawd txhom lawv ib tug ntawd kiag ntxiv thiab yom. Yawg hluas ntawd nqa lawv ib tug tom no thiab, loj tas tas na. Pas nis na, luaj ib xib nkaus tus ntawd. Kuv nqa tis tuaj tom no kuv. Loj tas tas. Yog tab tom muab ntim ua tawb. Loj kawg, luaj ib xib nkaus. Mus tod, khwb vas kiag no. Luag lam loj dawb xwb, cuas vas tsis ntov. Ces sim mus xuas zoo cas. Yawg hluas muab kav ploj taub hau mus txhom ntses tib si. Ploj taub hau mus txhom ntses ub lawv ib tug tseem muab tso thiab. Xuas ntxiv zog. Cov yawg tseem xuas rau siab xuas tas. Cov yawg ib txhia nyob tim no coob tas siab thiab. Yawg hluas no txhom lawv kiag tug, yawg hluas tab tom daws. Yog muab ntsaws kiag hauv pob tawb no. Ntsaws kiag hauv pob tawb no. Mas ntau tas siab. Hnub no peb txhob txwm tuaj noj ntses xwb na. Hnub no yog vas kas mab kos na, hnub so ntawm cov neeg ua hauj lwm yom, tab sis peb yog tub kawm xwb ces peb cia li tuaj noj ntses no. Yog hluas ntaus vas pem no, lawv tseem npaj xuas zoo cas, ploj taub hau cuag mus txhom ntses dej loj na. No ces yawg no tab tom hais lub moo no yuav vij sab no mus rau puag tim no, yuav vij lub moo no mus rau sab puag tim no, mus txhom tim lub ces kaum tom no na, lub ces kaum rau tom no yog. Ces yawg no tab tom yuav vij moo txhom rau tom lub ces kaum no, nws rub moo yuav zoo mus. Ces tab tom vij moo, ho yog ntawm no tseem ntaus tas zog thiab xwb. Ntau tas zog. Rub luaj, rub kawg nkaus Hmoob vim los ua ces kaum xwb. Ces tom no tab tom vij Hmoob los tom no, tab tom vij Hmoob los tom qhov kuv nyob kiag na. Ces yog lom zem tas siab, pas dej loj tiag tiag. Lub Hmoob ntev tas tas Hmoob, Hmoob ntev tas tas, Hmoob daig tseem yuav tsum daws Hmoob rau siab daws Hmoob tas tas. Tseem yuav nyob puag tim siab los coob tas tas. Ces tab tom vij vij los rau tom ces kaum no. Ces yog vij Hmoob los rau ces kaum me aiv no, peb los txog ces kaum me aiv no. Ces rau siab vij tas tas lawm. Ces nyob tom no, rau siab tiag tiag ces tom no. Ces yog pauv pheem, yog pauv pheem ces yog mus rau puag pem no, ces vij Hmoob rub Hmoob los puag pem no. Ces rub Hmoob los pem no los ces tas siab sib nthe cuag Suav muab nab nram liaj thiab. Sib nthe heev tas siab. Lawv vij dav dav los lawv vij puag pem no los nkaus. Rau siab tiag tiag ces yog no. Tsuas mas ntsia tsis mab ces yog vij ib pliag thiaj paub lawm. Ces sib ceg sim neej. Txawm lawv tus ntses loj tas tas, ntses pas nais xwb. Loj tiag tiag tus ntses no. Pas nais xam maj luaj ob xib ntag nkaus. Loj tas tas. Yog luag no keej txom nyem tas tas. Lawv tus ntses loj tiag tiag lawm. Yog tom no tseem mos ib tug tom no thiab. Rau siab mos tas tas. Hais tiag tiag, ces rau siab txom nyem tas tas li. Laiv xwb, yog luag tom no, laiv ntses tas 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 li. Cov no sib tw huas ntses los no xwb. Saib mus saib los kuv yog tus thaij kuv tseem khwv dua lawv cov no. No ces yog no vim los yog no, yog tus ntses loj tas tas li no. Yog, yog tom no ces tsis tau tsheej plaws no thiab yog ua cas. Ntses coob tas tas, lom zem tiag tiag ces no. Maj mam ces txias txias. Ntses loj tas tas, ntses coob tas tas. Peb tuaj txhom ntses kuj yog ib hnub zoo kawg nkaus, lom zem kawg nkaus. Cov rau siab xuas ntses tas tas lawm. Maj mam xuas mas, siab txias txias txhob rub. Laiv pas nis xwb, yog tom no txhom laiv ib tug pas nis xwb. Ces rho vas khwb ces. Ua yog luag xuas lawm peb tus ntses loj tas tas yog zoo siab kawg nkaus. Zoo siab tas tas. Ho yog tseem no twm yuav txhom ntses. Yog tseem no tseem laiv tus loj tshaj thiab. Loj tiag tiag tus no. Xyov ntses dab tsi tus no, pam kev lej ntawd. Cas los saib os, laj mus cas, cas los saib. Cas saib mas. Ub, loj tas tas tus no. Loj plab hlaub kiag, luaj kuv plab hlaub kiag. Loj tiag tiag. Tsis nyab kiag. Qab plab dawb paug no loj tiag tiag, luaj ncej puab nkaus. Tsis yuav peb coob coob na. Ob yau, ces tom no cov siv nqa ib tug tom no thiab lauj. Pam kev lej os, luaj ncej puab ob yau muaj tso thiab lauj. Ob yau, tas li no lawm. Tas lawm. Ces tus nruas no ces muab tso ces tshuav tus no thiab. Ces yog muab tso tshuav tib tug no thiab. Tshuav tib tug no thiab thiab. Tus pas nais no loj tas tas. Tshuav tus pas nais no thiab. Thiab tus no loj tas tas no, loj plab hloov nkaus. Laiv ntses ntau tas tas, tsis nyab kiag. Loj tas tas, tus no yog pas nais, tus no pas kab liaj, loj tas tas, tsis nyab kiag. Os, ces yog no tseem los xuas no xyov yog ua cas li, mas ntses loj no no, tsis paub xyov ua cas. Coob tas tas ntses. Laiv ib tug pas neeg los thiab. Tuaj tsis tau tas, cov tshuav ib co noob thiab os. Laiv tus loj tas tas luaj ib nteg. Luaj peb nteg yog luag tus no. Ua yog ib tug ntses dhia kiag tod thiab lauj. Hais tas tas ntses zaum no. Txhom laiv ntses ntau tas tas ntawm no, tib co pas neeg xwb. Ntau tas tas, tsis nyab kiag. Ntau tas tas, yog luag tseem nqa kiag tus pas neeg los thiab. Yog nram no los daws kiag tus thiab, ntau tas tas. Hais tiag tiag tsis nyab. Ib pob tawb kiag. Ib pob tawb kiag. Tus pas nais daj no qab tshaj plaws. Tus no ces haib tiag tiag tus no. Ho yog pem no tam sim nqa kiag tus pas neeg los no ne. Laiv kiag tus pas neeg yawg hluas no los laiv kiag tus no thiab. Laiv ntses ntau tas tas ib kab tag nkaus. Ntau tas tas li ne, ib kab tag no nkaus. Yawg hluas tom no los tseem daws ib tug tom no thiab ne. Yawg hluas no ne, nqa kiag ib tug los no. Pas neeg na, yog nqa kiag tus los no thiab, laiv ntau tas tas. Pas kab liaj xyaw, pas neeg pas nais. Cuag li cov laus hais pas phiab pas deg pas ub pas no na. Tom daws kiag no, daws ib tug ntses pas neeg no. Tso kiag hauv pob tawb. Kav tsij xuas pas neeg tso, txhom pas neeg kom txaus txaus, yog no pas neeg ntau na. Yawg hluas tab tom ntaus kiag na ne. Peb cov xuas puas muaj pas neeg ntxiv, ces nqes kiag tes no, nqes tes los mus xuas kiag no. Ua yog qw li qw xwb xyov yog ua cas li. Hais tiag tiag. Ces yog hais nti tso dab tsi no thiab. Hais tiag tiag. Ntau tas tas. Dej nplawg ntiag. Tsis nyab kiag. Hais tiag tiag. Yog no mas pas neeg chob, yog no tsis nyob zog no xwb. Ib ua ib ua xwb, ntses ntau tas tas. Tsis nyab kiag cov luag no. Ib sij tug ib sij leej tug ib sij leej tug xwb, ntau tas tas. Ntau tas tas, yawg hluas tseem nqa kiag tug thiab. Peb kev txhom ntses zaum no mas lom zem tiag tiag thiab, laiv ntses ntau tas tas no. Hais tiag tiag ne. Peb ces tuaj zaum no ces lawv ntshai luaj peb, peb tuaj coob tas tas ze 30 tawm leej nkaus. Qw hnyav tas siab ib ob ib ob no xwb. Xav ntshe yog ua cas yog ntses chob tes, lawv xuas ntses xwb na. Ib tug mas qhov no ne. Yawg hluas tab tom ntaus kiag no ne. Yawg hluas ntaus lawv sib tw mus mos. Sib tw mus mos no, qw zom zaws no xwb yuav ua cas. Hais tas tas ces no. Ob yawg hluas ntawm no tseem siv qw qw na, ob yawg. Ob peb tug pom neeg dai ua ke. Ne, lawv ob tug nram no, chob tes, cov no tseem rau siab xuas tas tas no. No, nce, daim nplog ntiag no ne, daim nplog ntiag no, hais tas tas. Daim npluag ntiag no xwb tib co ntses pas nees nkaus xwb, pas kev lej yog ob tug, pas nais yog ib tug, ntau tas tas li. Yog luag tom no tam sim nqa kiag ib tug loj tas tas lawm. Tus no tus pas kev lej pas tas ces muab tso rov qab mag dua. Hais tas tas. Hais tiag tiag. Loj tas tas, loj ncia puab kiag. Tsis yog thaij duab video na. Loj tas tas, yog luag nqa kiag twb, yog luag ntev ib yam yog lub duav mus rau saum taub hau no. Hais mus no, loj mus no na. Peb kev txhom ntses noj nruab deg no lom zem kawg kiag na, lab ntses ntau tas tas na. Ne loj mus no. Yog luag no tab tom nqa kiag tus pas nis los pov rhees pob tawb no. No ces xav mab nkees daws ntses pas nis li daws nyuaj rau. Nkees daws kiag chob tes los chob, ua cas los nkees kiag ces na. Nkees daws kiag. No ib tug xam nas los daws ntses na. Cov ntses ntau tas tas ib kab taj no nkaus. Ib kab taj no nkaus ntau tas tas li. Npaum no nkaus. Saib no. Yog tuav no ntsub ntsub xwb, caj dab sawv leeg tawm tag na. Ho yog no xa plhu dub tas vim yog txhom ntses mos ntses xwb. Yog no los khwv tas tas ntoo kaus mom txhom ntses tshav kub dhau. Hais tas tas, ntses ntau tas siab. Ces yog txhom ntses no hais tas tas. Ho yog tam no tseem daws ntses heev tas siab tam no, yog tus no mas daws ntev loo los no, daws tsis tau laib li. Daws ntev tiag tiag los no. Daws ntev tas tas los no. Tus pas nis na, daws nyuaj tiag tiag, yog no ces nyooj nyooj, yog nws daws nws li cas, yog nws daws nws li cas li. Yog no txhom laib tus loj tas siab no, mag Hmoob no. Tus no loj tiag tiag, tseem loj yog ob tug puas tas thiab sub. Loj nkaus ncej puab, loj tas tas. Tus no, yog muab daws, yog xyov muab tso no, yog hais no tab sis xyov tsis paub. Rau qhov peb txhom ntau tuas twb muab tso, rau qhov txhom ntau. Loj tas tas, los ntshav, ntshav mag mag no, kuam kuam no los ntshav liab ploog no xwb. Loj ncej puab kiag los tas tas. Muab tso kiag, muab tso, muab tso tom ntej koj. Txhob muab puag. Yog muab ntses tso mus, tsis paub xyov ciaj tuaj. Ces yog no txhom ntses los no xwb, lawv tawm los tas no. Mob ntev mus no. No yog cov ntses pas nis peb txhom lawm. Ntau tas tas. Ntau tas tas. No peb cov tuaj noj ntses hnub no coob tas tas. Pab no coob tas tas, tab sis peb cov mus txhom muaj 10 tawm leej. No cov ntses peb yuav coj los cia ntau tas siab no. Ntses no ntses pas nis na. Ntau tas tas peb no. Tauj dub chob peb yuav muab cia. Yog tsis muaj tauj dub ntsaws tsis qab. Cov luag cov ua. Yog luag cia ob tug no. Cia ob tug no ces npaj noj yog no. Ntxim qab kiag tsis nqaij. Peb cov yawg tuaj noj ntses hnub no, cov no cov ua coob tas siab. Peb txhom kiag ces coj los ntxuav tsuag tsuag tas ces coj los ua noj kiag saum nruab nqhuab no xwb. Haib tas siab npaum no. Ua kiag no ces noj kiag no tawv tas siab ces no. Cov ntses ci, txiv cua daj daj no. Txhom kiag paj noom los ces los ntxuav tas ces coj los ci no. Ntxim qab tas tas cov ntses no tsis nqaij. Twb tsis noj ces tsis tau noj ces tu siab kiag. Qab tas tas, tus tau noj lawv twb muab noj tas ib nrab tsis txaj, qab tas tas no. Cov no yog tseem tshuav ib khub no, tshuav ib khub no, tshuav ib qho tom no. Tab tom ntsaws tauj dub tas zog rau npaj yuav ci. Cov yeej xaj kom cum cum thiab. Ub, hais tas tas cov no. Ntim qab tiag tiag. Sim neej no. Peb ci npaj mas xaj xwb na. Hais tas na. Tus no taub hau twb tag. Thaij tus no lawv twb paub tias peb noj yam rau cas na. Peb cov nyob no laj tos siav tas tas thiab. Hais tas tas, yog no tu siab zog, tu siab ntso ntxeev ntses xwb. Ntxeev tas. Ces yog luag pem no ces tib co tab tom rau siab ntsaws tauj dub rau hauv ntses qab plab. Cov ntses ci laib ib phiab no nkaus. Cov no tseem ci tas zog no, tseem muab cov tsis tau siav los tsau tas zog rau. Tug pam nais, tug pam kev lej. Hnub txhoov no cov no yog peb yuav ua ke. Cov no loj tas tas, ntxim qab tiag tiag no. Me chim hauv laib mas xyov ua cas haj yam ntxim qab. Mus no txhoov rau no tseem tsaug hau kua nplua nplua no xwb. Tus no pam nais yog tab tom npaj muab txhoov no. Ci mluag muag ces koj ci tsis qhav na. Pam nais wb twg koj ci xiam. Koj yuav hom hau xwb, cov no hom kees xwb. Yog luag tab tom hlais cov qhaj no rau na. Cov tom no cov txwj lom. Muaj txwj lom ntau mus no xyaw thiaj yuav qab thiab. Muaj ntses yeej muaj txwj lom, tsis muaj txwj lom ces thwm tau tias xiam li. No ntses tsis qab, ntses tuag dawb dawb xwb. Yog luag hlais yav tas lawm. Thib no ces yog vib thi qhab tos yuav rau lwm suav rau ntawd na. Phua kiag ob sab xwb. Rau lwm suav. Cov txwj lom koj hlais kom lau tsawv me ntsis siav coj mam rau. Hais tas tas zaum no tsis yog zaum ub. Koj tsis ntseeg tus no ntau kawg. Rau tas cov niag no. Rau tas. Tseem pub txwj lom tas siab rau cov ntses. Cov ntxim qab. Kuv mas rau li cas los kuv yeej noj muaj li xwb. Muaj li no noj npam nploos nkais noj xwb. Yog cov peb muab ke, hais tas siab npaum no nkaus. Cov no yog cov peb rau ke yuav rau txwj lom no rau. Ua kom npau siav kiag ces tsaws kiag xwb. Thov kom npau ko. Hais tas siab. Hais tas tas cov no. Ntxim qab tas tas, tseem yuav pib npau no pib xis. Tseem npau kiag los xyov yuav ua cas haj yam ntxim qab. Rau zom zaws no, lauj kaub no lauj kaub kees, cov ci tseem tsis tau los. Lauj kaub kees npau tas peb hau ntawd, ntxim qab tas siab. Tsis nqa kiag. No tau hau, yam txha tau hau. Cov no yog cov peb muab hau, muab ya tsuag tsuag no ces yuav noj na. Hais tas tas no. Pawg lug no. No ces npaj zom zaws noj. Npaj zom zaws noj ces no. Hais tas tas cov ntses cia cov pem no. No yog cov ntses peb ci tag nrho lawm ib phiab no. Ntxim qab tas tas. Peb cov neeg tuaj noj coob npaum no. Hais tas tas. Tas tas cov no. Hais xwb cov no peb noj. Muaj ib co ua ke na, muaj ib co ci. Peb noj phan, ua ke na. Cov neeg coob no, coob tas tas no. No ces no npaj zaum zaws noj li. Npaj ces yuav rau zaum no ces nyias noj nyias li xwb na. Tsis ya cuag cuag, ya cuag cuag kom thoob plaws. Ua ces yuav noj noj ntawm nroos xwb. Noj tas li ces yuav rau siab ntso xwb. Rau siab ntso noj xwb. Ces yog noj kiag no, noj zom zaws no. Ces yog hais lus no ces qw no, hais lus. Muaj ntsis qab tas cov no. Tus yawg ntshe twb leej xa teg, leej noj ib thib rau rau. Peb noj xwb yom. Peb daim clip tuaj txhom ntses ntawm Noov Ub Dus no, noj ces tiav no xwb na. Ua tsaug ntau nej cov tiv tam thaum pib los txog thaum xaus nej cov saib yom. Lus noj mov, noj nqaij ntses, noj ntses hau ntses ci tas lawv mus tsev os. Npaj mus tsev zom zaws no xwb, tsau tas tas no, txaus siab tiag tiag.